Primeiru-Ministru lamenta desizaun Tribunál Rekursu ne'ebé konsidera inkonstitusionál ba karta sirkulár Ministériu Saúde nian. Foin lalais ne'e Tribunál Rekursu deside karta sirkulár ne'ebé Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral hasai iha tinan kotuk hodi bandu médiku sira atu halo prátika iha klínika privadu sira inkonstitusionál. Nune'e hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mós lamenta ho desizaun ne'e. Xefe Governu konsidera desizaun tribunál nian ne'e loke dalan ba médiku sira atu servisu iha fatin barak hodi hetan osan barak, maibé la foku ba servisu hodi fó tratamentu ne'ebé di'ak ba pasiente sira. Ha'u dehan ida-ne'e la, ita lalika ko'alia konstitusionál, kona ne'e morál. Tanba ba ata oan ha'u sai doutór, la'ós atu manán osan. Iha misaun ida atu kura. Tanba ne'e mak iha buat ida iha be. Amá STL ne'e mai ha'u, ha'u doutór, moras ida. Ulun fatuk moras ba. Ba hola iha ha'u-nia klinik. Kuandu loloos ne'e, moras ulun, moras ulun, mas saida, mas iha problema ka nusá ka, nusá ka. Lae. Ida-ne'e la kumpre nia misaun boot ida. Se nune'e ema hotu-hotu bele. Juís mós bele. Nia servisu hanesan juís, nia bele ba advogadu ida, bele ba fali servisu ida. Ida-ne'e, ne'e ita temi liu ba morál. Se Konstituisaun dehan hotu-hotu bele, oh. Ha'u Tribunál Konstitusionál dehan katak bele, entaun ha'u dadeer-saan servisu nu'udar Primeiru-Ministru, loraik ne'e ha'u bá servisu ne'ebé, kalan ha'u bá servisu ne'ebé karik. Ne'e ita hetan osan to'o. Tribunál, ita-nia tribunál, iya, kapás loos. Ne'e juís ida bele bá servisu, ita la hatene. Ida-ne'e mós maka, kuandu ita atu korrije kualidade ensinu iha universidades ne'e. Maske desizaun Tribunál Rekursu konsidera katak karta sirkulár ne'e inkonstitusionál, maibé Ministra Saúde Elia deklara sei la dada fila karta sirkulár ne'e, nia konsidera karta sirkulár ne'e parte ida husi kompromisu nonu governu nian kona-ba reforma funsaun públika. Fó hanoin fali katak iha loron 29 fulan Outubru tinan kotuk, Ministériu Saúde hasai sirkulár ida hodi hapara médiku sira atu hala'o prátika iha klínika privada no universidade sira iha rai-laran, ho objetivu atu prevene médiku sira abandona servisu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Ekipa kobertura, GMN.